Nej. Ég er að ræða hér fundarstjórn forseta og beita fyrir hann. Virðulegi forseti, ég er að spyrja hæstvirtan forseta að því. FM 95 blöð með ykkur á FM 957 við PSI í miklu stuði og ja, eins og áður við komið fram og þá er Pétur ekki verið með mér hérna í smá tíma. Nei, og það er svona sem að kaupin gerast á eyrinni. Rétt og alltaf er að vitlust út af þessu kvótakerfi. Það er allt brjála. Það er allt brjála út af því. Bara... En við ætlum ekki að pæla í því. Ég heiti Guðrún og nú gengur alveg fram að mér. Þú ert þig. Þú ert ekki framt og hvít. Það er klassist. Já, kombo í dag. Þú var móti blásið. Ég ákveð að fara hérna í aðeins með bíbala. Það má aldrei hika. Þegar ristillinn safnar í sig toxískum efnum, hann losar ekki alltaf ristillinn hjá nútímamanninum er, sko, hann er oft og tíðum vanskapur, hann er ekki eins og hann á að vera. Venjulegur ristill er 1,5 metri lengd og 5 cm ummáli, en hjá nútímamanninum getur það verið 2 metrar og 20 cm ummáli sumstaðar og svo 1 cm, þannig að mynda svona pokar á ristillinn. Við erum svolítið lík. Djöfull erum við lík. Við erum tussu lík.
Thank you.